Boleh, Pak. Pak. Mak. Yo, Balando. Tapi sungguahpun amak tatapek kato talimpah parundiangan, sarapeknyo sagalo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, Pak RT, Pak RW, umumnyo sagalo undangan kito yang hadir pado malam kini. Iyolah. Nan di tanah lantai, nan di sungkuik atok, batin di ateh rumah dako. Iyo. Jikok basiang di nan tumbuah, jikok manimbang ateh nan ado lah tumbuah sarupo iko kini. Iyo. Satiok tando ado manunjuakan. Bana. Cawang di langik tando ka paneh, gabak di ulu tando ka ujan, kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko. Iyolah. Alah kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko. Dek karano lah bacapek kaki, baringan tangan anak mudo matah. Manantian ka minum kopi dari ka tangah lah ka muko, lah tibo di adapan kito nan basamo. Iyo. Baruponyo pintak jo pinto dari ambo ateh namo silang nan bapangka, karajo nan bajunjuang. Iyo. Tangan kito basuah, aia kito minum, minum kopi kito makan, kandak buliah pintak balaku. Tabilang sampai dulu, Mak. Sampai, Balando. Umpamo alah, Mak. Kok bana di lahia, undiang kapalo mudo basawian lakeh. Oh, kato basawian lakeh, undiang bapulang lakeh. Iyo. Tatapi kato talimpah parundiangan mangkek ambo. Tapi sungguahpun mangkek ambo, sagalo niniak mamak, imam katik, labai pagawai, cadiak pandai, datang ketek, tuo di bodo, di lingkuang adaik di pusako. Bana. Oh, tuan jo pandang kapalo mudo. Kok dapek sogang dibulihi, dapek baduo dipaduo, dapek basamo dipaiyoan. Iyo. Ambo tariak kato jo pakai palawan tantu mangulah mananti kapalo mudo di kabina. Sampai, Mak. Alah. Jadilah, Mak, barupo dah, Mak, manuruik pasan nan biaso. Tantu kato dijawek capek, undiang dipulang lakeh. Iyo. Barupo dek banyak tasabuik di ambo, imam katik, labai pagawai sagalo, Mak. Tantu ketek lawan baiyo, gadang lawan pakai. Baiyo Mak dulu mananti jo ambo sabanta, kan baitu bana, Mak? Iyo. Indak di ambo tantang itu, Mak. Dengan insya Allah, balapangan tantang itu, Mak. Baiyo, baiyo kami dulu. Insya Allah, Mak. Kapalo Mudo. Iyo, Mak. Kumbali parundiangan. Iyo, Mak. Tempo di awal tadi janji istirahat, namo pintak mancari kato nan sabulek bana nan sabuah dek Kapalo Mudo, alah bananti di ambo, alah baiyo pambukaan. Iyo. Ditagi awal saketek supayo tahu atie, tadi baralih kato misa di misalan kato, ibaraik Kapalo Mudo tadi, Balah cewang di langik, tando ari ka paneh, gabak di ulu, tando ari ujan, tiok tando manunjuakan. Iyo. Karano lah batapek kaki, baringan tangan, ateh namo anak mudo matah, silang sapangka, makan aia sarato minum kupi. Bana, Mak. Karandak ateh namo silang sapangka malalui Kapalo Mudo, redok kito nan basamo, badapek tangan dibasuah, aia diminum, minum kupi dimakan, karandak buliah pintak balaku. Kan model itu. Bana, Mak. Kini, basuah jo manundang Kapalo Mudo, mungkin karandak raso ka bagiah, pintak raso ka balakuan, iko ibaraik urang sumbayang di musajik ko, Kapalo Mudo. Iyo. Kok katik balabai sumbayang baimam. Iyo. Imam malah dek Kapalo Mudo, dek manjadi makmum kami di siko. Sampai, Mak. Alah. Jadilah, Mak, barupo dek Mak manuruik undang-undang lamo, yo. Iyo. Sumbayang baimam, katik balabai. Pabilo imam langkek takabia, tantu makmum ikuik pulo. Ato pulo. Barupo dek ambo kini, Mak, dak sampai kito di tujuan mukasuik. Samo-samo kito bacolah, pasal saniaik kito basamo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, luar tu.